Jipa membare salam alaikum ke insan sastra jamalan sapa agam ngan gade silawur salim entar mulia penghuni dunia kutupat gare yang pedang nangkra hukum agama Rasul Mustafa Siritaware gelombang payung biara dua kidem banca di alu putih asailan gampong Aceh Utara adik Zahara si urang pede Kuala Indi aron membanja jalan punta di alunire kadang tingat tiroi mata len gusuk dada mempeten sedih simpang jelengke tumbuh kerung raya mameh tandunga rasa bahmane ulan doa sabetik masa mak Rabbana maha pengasih manyang tak guna silawah darah linggang putar kaya membare moga terus sampai sidra sang raja silang ke gebaran metinde hanalan harap urang yang kaya gedang memanja toko membare asai lupa hukum agama ulun gebinahana melangge hajat di hati merumah tangga adik Zahara hana memilih tansit lon lake intan permata penting setia urang lon gasih putih kat riuk di mingkuala angin perhilang masih perbuih dengan masalah